Yani stres tepkisi düğmesini sürekli açıp vücut dengenizi bozarsanız, o dengesizlik yeni dengeniz olur ve hastalıklara kucak açmış olursunuz. Dinliyor musunuz? O zaman bir de şöyle düşünün. Ya savaş ya kaç sinir sistemini açtığınızda ve acil durum moduyla dengenizi bozduğunuzda bunun sebebi gerçek ya da hayali bir tehdit olabilir. Bütün enerjinizi oraya verdiğinizden vücudunuzda hiç enerji kalmaz değil mi? Böylelikle kortizol ve stres hormonları bağışıklık sisteminizde delikler açar. Erişkin başlangıçlı hastalıkların çoğunu söz konusu stres hormonları yaratır. Yani romatoid artrit, MS, kanser, alerji, gıda duyarlılıkları, kronik ağrılar hepsi bağışıklıktan kaynaklı durumlardır. Ve siz stres tepkisini çalıştırırsanız ve kalbiniz de hızla çarparsa, çünkü tüm adrenalini pompalıyorsunuz ama patronunu boğazlamıyorsunuz ya da kaçıp Bahamalara gitmiyorsunuz. Savaşmıyor, kaçmıyorsunuz ama devam ediyorsunuz. Buna devam ederken kalbinizi kendiliğinden hızlı çarpmaya şartlandırmıyor musunuz? Evet. İşte bu da kalp hastalığı değil midir söyleyin. Yani siz ya savaş ya kaç sistemini çalıştırırsanız ve bütün enerjinizi kol ve bacaklarınıza yöneltirseniz sonuçta savaşacaksınız ya da kaçacaksınız. Bu durumda içeriye hiç enerji kalmayacak. Hiç. Bir şey yediğinizde ne olacak? Siz en organik şeyi de yeseniz, vejetaryen beslenin, fark etmez. Korku ve panik durumundaysanız yediklerinizi vücudunuzda organik korkuya çevireceksiniz. Çünkü vücudunuz bu organik molekülleri alıp onu bir proteinle birleştirecek. Ve bu da geni işaret eden duyguyla denk düşecek. Ve genler de protein üretir. Kaç kişi katılıyor? İnsanlar hep sorar, bundan bahseder, bilirsiniz. Söyler misiniz en iyi diyet hangisidir? Yapabileceğim en iyi rejim hangisidir? Ben de hep en iyisini söyleyeyim. Sızlanmayı bırakın derim. Vücudunuzu biraz rahat bırakmayı deneyin. Birkaç hafta. Ne demiştik? Ya savaş ya kaç sinir sistemini devreye soktuğunuzda kanınız iç organlardan çıkıp kollara ve bacaklara gider. Bir yiyeceği metabolize edecek enerjiniz kaldı mı? Vücudunuz panik durumunda. Gelsin asit, gelsin reflü, gelsin kabızlık, hazımsızlık, divertikülit. Burada zaman önemli. Çünkü vücut alarm durumunda. Şimdi köşeden bir avcı çıkarsa yiyeceği hazmedecek vakit yok. Anlıyor musunuz? İnsanlar her anını bu şekilde yaşıyor. Ya kaç ya savaş sistemiyle bütün adrenalini, likit enerjiyi kollara, bacaklara gönderiyorsunuz. Ama savaşmıyor, kaçmıyorsunuz ve bu enerji dokularınıza yerleşiyor. Buna da ağrı deniyor. Amerikan halkının %80'i ağrıdan şikayet eder. Çünkü oralara hep duygular depolandı. Ya kaç ya savaş sinir sistemi bütün gün çalışırsa kanınızın büyük kısmı ön beyninizden arka beyninize hücum eder. Bir şey düşünemezsiniz. Sadece tepki verebilirsiniz. Ve algı kapasiteniz son derece kısıtlanır. Kaç kişi benimle? Siz bu ya kaç ya savaş sistemini tekrar devreye sokarsanız vücudunuz alarm durumunda kalır ve bir bebek büyütecek vakit kalır mı? Peki ya uzun vadeli bir inşaat projesine? Bedenin aklı bebek büyütmeye vaktiniz olmadığını biliyor. Malum klinikler kısırlık tedavisi görenlerle dolu. Bu kadınlara bizim yaptığımız ilk şey sakin olmalarını söylemek. Sonra hemen hamile kalıyorlar. Çünkü vücutları artık acil durum modunda değil. Anladınız değil mi? Ve insanların %95'i, yani Batı dünyasında sağlık kurumlarına giden 10 kişiden 9'u buralara strese bağlı hastalıklardan gidiyor. Kalan %5'i ise doğuştan gerçek genetik sorunlara sahip. Tay-Sachs hastalığı, orak hücre anemisi, bunun gibi genetik hastalıklar. Tip 1 diyabet gibi. Gerisi hayat tarzından hasta. Tuhaf değil mi? Yaşadığınız bütün stres, duygusal stresle sonuçlanıyor. Öyle olmuyor mu? Bacağınızı kırıyorsunuz, bu fiziksel stres. Üstüne ağrınız için ilaç içiyorsunuz, bu da kimyasal stres. İşe gidemiyorsunuz, para durumunuz etkileniyor. Alın size duygusal stres. Katılıyor musunuz? Her zaman duygusal stresle sonuçlanır. Şimdi, stres hormonlarıyla meydana gelen duygular, içlerinde her şeyi taşır. Öfke, hayal kırıklığı,
hırçınlık, asabiyet, nefret, yargı, korku, kaygı, güvensizlik, değersizlik, üzüntü, acı, ıstırap, suçluluk, depresyon, bütün bu duygular stres hormonlarının ürettiği mamullerdir. Ve psikoloji de buna normal bilinç durumları der. Oysa bunlar değişmiş bilinç durumlarıdır. Ve siz, ben stres hormonlarıyla yaşarken, bu kimyasallar bizim çok bencil insanlar olmamıza yol açar. Egoist, ben merkezci, kendi keyfini düşünen, kendini öven, kendine önem veren, kendine acıyan, her şeyin başı kendimiz oluruz. Ve bu kimyasallar beden, çevre ve zaman konusundaki dikkatini tekrar onaylamak için egoyu hep destekler. Başka bir deyişle dostlar, geyik bir çakal tarafından kovalandığı sırada ilgilendiği sadece 3 şey vardır. Kimyasallar onun bedenine olan farkındalığını artırır. Bu bedene dikkat etmem lazım. Kimyasallar ayrıca çevresine de dikkat çeker. Ben nereye gideyim? En iyi güzergah hangisi? Ve hormonlar zaman konusuna da çok dikkat çeker. Oraya varmama ne kadar kaldı? Beden, çevre ve de zaman. Sizler ve ben bu stres kimyasallarıyla yaşarken vücudumuza takıntımız olur. Nasıl görünüyoruz, saçımız, kilomuz, çevremize de takıntımız olur. Kendi sorunlarımıza, dünyanın koşullarına, zaman takıntımız da oluşur. Ve gerçekliğimiz sadece bedenimiz, çevremiz ve zamandan ibaret olur. Bu stres hormonları kendi gerçekliğimizi duyularımızla tanımlamamıza yol açar. Dış dünyanın iç dünyamızdan daha gerçek olduğuna inanırız. Çünkü bütün dikkatimiz dış çevrenizden gelecek o tehdittedir. Ve içimize dönmeye, yaratmaya, inanmaya zamanımız yoktur. Köşede bir avcı bizi beklerken bunların sırası değildir. Dinliyor musunuz? Ve biz materyalist olduğumuz için gerçekliğimizi duyularımızla tanımlarken, sonuçta bu kimyasallar duyularımızı iyice coşturuyor. İşte bunlar olurken, biz olasılıklar yerine sadece maddeye odaklanmaya başlıyoruz. Bakın, atom %99,99999 hiçtir. Atom enerjidir, bilgidir. 0,0000001'lik kısmı parçacıktır. Ve bu parçacık anlık bir olgu olarak var. Siz kuantum alanına saniyede 8 kere girip çıkıyorsunuz. Yani siz maddeden ziyade enerjisiniz. Ve bizler stres hormonlarıyla yaşarken tüm dikkatimizi olasılıklar dalgası yerine o parçacığa yöneltiyoruz. Benimle misiniz? Stres hormonları olasılıklardan uzak ve ayrı hissetmemize neden oluyor. Çünkü biz gerçekliği duyularımızla hayatımızdaki tüm nesneleri hissetmek ve dikkatimizi dış dünyaya yöneltmek için tanımlıyoruz. Ve bu olduğunda da bu hormonlar sonuca ulaşmak için acele etmemize, rekabet etmemize, bir şeyler yapmaya çalışmamıza neden oluyor. Çünkü madde gibi hissediyoruz ve maddeyi değiştirmeye çalışıyoruz. Dinliyor musunuz? Hormonlar daha az enerji, daha çok madde gibi hissetmemize yol açıyor. Bu durumda ne yapacağız? Maddeyi değiştirmeye çalıştığımız için her zaman istediğimizin olmasına, neticeyi zorlamaya ya da geçmişte bir şeylere tutunmaya çalışıyoruz ve o anda olasılığı göremiyoruz.